Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna pasat ti seryeta yu ita alawas anapauluan. Kinabaknang, adinto mapukaw, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Oh, Romeo, anda kamot gaya man dito'y shop mo. Kumusta kayon kadagiti anak mo? Kastoy, Manong. Medyo naliday pa ilay. Kastamat na kita anak ko. Talaga kasta ading ko. Kalat mo't ngamin ti ipupusay day di ipag. Wan nga rod, Manong. Kinapurno na sa anak pala ko mga umay dito shop ita. Ang kasapulan mo nang runa kat ado ti agpadpadayit iti kawas. Pudno day ta ading ko. Kas makitak nga rod. Kat ado ti agpapadait ita. Anang lukat kan. Wan, Manong. Masapul nga mi namang lukata kon dito shop. Maibus nga mi ti kwartami karag iti ubing. Husto laeng tanang lukat kan. Iti kasta, makailiw-liwag ka mo iti napasama kiniipag. No kasta, nang refugee shop na, primo. Wan bakit, masapul ka nung aminin amang lukat, gaputa masapul dati kwarta, nang runa ta agad-adal dagiti anak na. Ay, sa bagay mo't kit diya. Naimbag taad dati pagdadaitan na pangalaan na iti income na kadagiti anak na. Husto ka bakit? No saan la kuma anasapa pimusay day di ipag. Nalabit, isukuma ti katulungan ita ni Romeo. Wan nga rod lakay. Nang runa pa itatalo dagiti anak da pagad-adalan da. Ang imsa na bale. Mamati akabaalan ni Romeo apagadalan dagiti anak na. Basta aggagayt nga agtrabaho. Kasladyak matan mayulo ti agadal. Sa anak pa'y lang amin anak kay liwliwag iti pupusay day dinanang. Maawatak ti marikrik nam, Hana. Ang masapul nga agadal ka. Tamok, kasta ti kayat ni nanang mo. Ti makaadal kayong agkakabsat. Husto ti kunambong. Talaga nga arapap day dinanang ang makaturpos kami nga agkakabsat. Oh, mutlagayam. Isu nga ipasnak mo kit diti agadal. Iti kasta, sikat ti pagtuladan dagiti kakabsat mo. Agyaman ak iti balakad mo kanyak, bong. Awan anyaman na. Pakaragsakak ti makatulong kan ka. Nga uray iti kastoy laang abanag. Pagyamanak day ta, bong. Talagaan na pudno ka agayam. Teresa anak, api adi ka pa'y lagrubwat. Maladaw ka ni ti pagadalan niyo. Masaduta ka sumrak ita tatang. Anya, tapay. Basta, kasladyak paikit din kayat ti agadal. Anya. Kat mo dandani kan makalpas iti panagadal mo. Manulangin atawain. Ita basadot kan nga agadal. Agtrabaho aklangan iti negosyo tayo. Anya. Ay, sus. Kanya ka diti mapaspasamak kan ka anak. Kailaat mo na simadot ka nga agadal. Basta, tatang. Saan kun amayulo ti agadal? Iso adidak kuman pilitan. Jane, Jenna, ada ka di assignment yo? Nasyak, manang. Adda, mabalin ka di atulungan na. Ay katwan aading. Basta lakit di ka balak. Oray siyak mo't manang. At damit assignment ko. Mamati ang akabaulam dito yung aramidan. Gaputa masirib ka. Pudno ti ko na ni Jenna, manang Hana. Masirip ka. Iso ang kabailam nga rod nga aramidan dagiti assignments mi. Da kayo talaga. Pasablugan dakmanan ako nak. Alang arudan. Irwar yun dagiti assignment yo. Tapag titinulungan tayo man nga aramidan. Teresa, pudno ka di amasadsadun kan nga agadal. Una nang. Saan kun alapasan ti kurso? Saan kumatlaangan amayulo ti agadal? Anyan tulaangan nga iti masakbayam, no di mon kayat ti agadal. Nanang, adamat negosyo tayo. Umdas matunday di atawidak kada kayo kinitatang. Ay, anyan anak ko.
Abom ka di at isa ni kwa kat maibus, wenno mabalin a mapukaw. Ngam ti adal, dayta ti kinabaknang adin tumapukaw a pulos. Nanang, saan to ama pukaw ti sanikwa tayo? Rimang ay to pa yan tinegosyo tayo. Ay, diyak amukan ka. Sipod rimang ay tinegosyo tayo. Kalaat mo tan asaan mo na kaya tagtuloy nga agadal. No ti kursum ti makagapo, asaan mo na kayat nga ituloy ti panagadal mo. Mabalin mo mo't abaliwan, anak ko. Nakaluto ako ni ti pamigatan mi kadagitan anak ko. Apag isuntoin ton makaring da. Dahil tula agar mo saran ti aramidan mi. Naimas pala ti turog da. Kasano? Adutin lepas da nga assignment da. Imbaglagan tadda ni Hana at tumultulong kadagiti addina kadagiti assignments da. Talaga nga minamasirib ni Hana. Sapay ko tas saan to may barkada. Iti kasta, may lepas na ti panagadal na. Nagbanglumat tintin sa ganam a pamigatan tayo, tatang. Wen nga ro, tatang. Sigurado, maimas mi manantimangan no kastoy. Pudno ti ko na ni Manang Jane, tatang. Mapsog kami manan itaabigat. Ay katuwan anak ko. Talaga akin na imas ko tinagluto. Kaputa kayat ko, maganas yu timangan. Alan, mga tayon. Wenmat ngamin, Jane. Jana, ala, mangan tayon. Iti kasta, saan tayo amala daw iti pagadalan? Una, ket apama na makapanaw kayo, agdalusak dito balay. Kalpasan na, mapanak tumatan ni Jishap. Talaga asanin ang maisuro di anak mo, Alma. Ay, wan nga rod primo. Anyan tulaangan ti masakbayan na, no saan nga agadal. Day tangarod kahit. Isungad na pagadal na, di na kaya ti agadal. Idinto, taado ti kayat na ti makaadal, ngamawan pagadal da. Day tamot ti kunak. Kunak pa'y ano di na kaya ti kursuna, di baliwan na. Ala, bayam, padasag tuma na kasarita, bareng makaamiris, ket ituloy na matlaang ti agadal. Naalaman nga rod, tauray siyak, baliwak tumot akasarita. Hawan Alma, kasayatan matlaeng no duwata amang bagbaga iti anak ta. Bareng dumngeg tumatlaeng kadata. Jenna, anyan to ka ti kayat mo apagbalinan? Wenno, anyan to ti alang makurso inton agkolehiyo ka? Kuwa manang, kaya't ko kumati ang balin honors. Iti kasta, matulungak tumat dagiti ang kasapulan iti tulong. Kas kumakadagiti masakit. Wow! Mayat day ta akapanunutam, ading. Sigurado, no si bibiyag pa'y kumaday dinanang, maragsakan iti day ta nga arapaap mo. Huwag ngarot manang. Sayang laang, taawanin day dinanang. San nabali, ading? Ada ni tatang. Amok asuportaran na tayo kadagiti arapaap tayo. Husto ka manang. Ket si kamit ngay, anyan tumot ngay di kayat mo a kurso. Kayat ko, agbalinak to nga abogado. Jane, nangag ko ti sarita niyo itay ka ni Jenna nga ading ta. Ha? Wen ading, kat amom, maayatanak man kada kayo itay dingdinggan kayo. Kasta ka di, manang? Wen ading, kat mamati ak, nga uray awanan dito'y abiyag ni nanang, naragsaklat ta para kada tayo. Nang runa pa'y numatungpal tayo ti arapaap da ni tatang, makaturpos tayo iti kolehyo. Pudnot ako na, manang. Katsapay la ko ma, tamakaturpos tayo atalo iti kolehiyo. Wen ading, day tamat lang ti kanayon ko ngay karkararag.
ti makaturpos tayo. Gaputa daytoy ti kinabaknang adin tumapukaw. Wano din tumaagaw ti asino man. Amombong, mayatanak man kadagiti kakabsat ko. Tapay mathana. Iti ngamin na minsan, nangag ko ti saritaan da Jane ka ni Jenna. Ket napagsaritaan dati may papan iti arapapda. Kasta? Wan, ni Jane, kayat na kano ti agbalin nga abogado. Ket ni Mat Jenna, kayat na kano mat ti agbalin a nurse. Nagmayatan. Ubing da pay laeng. Ngam nakapanunot dan iti kurso akayat da. Pudno day tabong. Ket siyak, arapaap ko mat ti agbalin a maestra. Tatang, adda outing mi kadagiti gagayom ko inton umay alawas. Kahit anya kumaita. Ni tatang mat. Siyempre, ikandak iti aramatak a kwarta. Saan dakmat nga minan nga ikikan. Kasano ko mga ikanda kay ti kwarta, kat nagsardeng kamutin nga agadal. Tatang, namin ano ka din nga imbagak kada kayo. Asaan kun amayulo ti agadal. Teresa, agpanunot ka kumaanak. Saan nga agnanayon asibibiyag kami kininanang mo? Isu akayat mi makaturpos ka kuma iti panagadal mo. Tapno saan kanto ang nakakaase iti udi na. Nagadulakit din ay ngay bagbagayo. Sigikit din, ikandakon iti dawdawata. Kumusta, Romeo, ading ko? Tastoy manong. Tasaya at latamit. Himbagman. Kahit dagiti ngay kakaanakak, kumusta damaten? Mayat mo't manong. Busy day di pagadalan. Ano kasta, nagagit da nga agadal? Uwan manong, talaga nagagit da. Awan makunak kadakwada. Swerte ka kadagiti anak mo no kasta ading ko. Kat sapay lakumata makaturpos da. Dahil daw dawat ko iti namarswa manong. Di makapagturpos da para iti masakbayan. Nukasta, nagagat dagiti anak ni ading mo arum yung agadal, primo. Dahil tatin ako na ti kabsat ko, bakit? Ay, nakaapal nga rod. Ngam ti anak ta. Ay na, nagsadot. Uwan nga rod kas kumaita. Napandaman na nagauting kadagiti barkada na. Kastalatan ti aramid na, ti makibarbarkada. Ay, anya nga taaya tinasaya at nga aramidan ta. Iti kasta, agbaliwan di anak ta. Jak amo. Nuapay mo't nga mina, nagbanag mo't na kas ti anak ta. Nagbalinan asukir. Nanang, tatang, adda akon. Nasayata si Mangpet kagaya main. Un tatang, ay na, nag-enjoy ka nagauting akadwak dagiti barkada. Kastam kadilatan, Teresa. Nanang, rugyandak ka di manen asermunan. Kasangsangpit ko pa'y laang. Saan nakaasirsermuna ni nanang mo? No di kat bagbagaan na kalaeng. Ay, makapasuron ti kastoy. Dita kayo man laangan. Sumra ka kon iti silad ko. Anya pay dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan na denggen. Tituloy ta serye tayo itaalawas ang napauluan. Kinabaknang, adinto mapukaw. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Ivy Grace Fontanilla Ramos. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWD 540. Kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nang lukatan ni Romeo ijay siyap na, nairanamat adim magas ni Primo, kat inanandingay na tikabsat na. Gapo tas anpay unay ang nakailiw-liwag, iti ipupusay ti asawa na. Kabayatan na, saan mo't ang makafokus ni Hana iti pagadalan?
gaputakas iti amana. Saan pa'y ang nakailiw-liwag, iti napasamak iti inana. Inanandi ngay matngarod daytoy ni Bong, agayim na. Iti sabali a bangir, agparparikot mat dagiti agasawa a primo ken Alma, gapo ken ni Teresa nga anak da. Papagayam, denggan tituloy ti serye tayo ita alawas a napauluan. Kinabaknang adinto mapukaw. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Nanang, tatang, ada akon. Nasaya ta simmangpet kan, Teresa. Wan, tatang. Kasta ka dilatan ti aramid mo, Teresa. Day talatan agpaspasyar akaduam dagiti barkadam. Ay, aday ta kayo man ako nakon, nanang. Rugyandak manen asermonan. Sumrekak man laangan iti silad ko. Ay, talaga saan na maisuro ti anak ta, Alma. Saan tama pukawan itinamnama, primo? Basta bagbagaan talata kanayon. Sige, bagbaga am ta anak mo. Barang ipangag na. No apay kitlimot akas ta ti ugali na. Ang mangnamnama nga agbalbaliw tumutlaan. Tatang, Sabado inton bigat. Apag iso, awan klase me. Wan anak. Nga mabati kayo ka nagiti kakabsat mo diti balay inton bigat, ha? No kasta, tatang. Mapan kayo ijay shop yu inton bigat? Wen, ano nga min tinaskan nga ilepas ko? Ras nga min tinaduma adadaitan. Mabalin ka diti sumurot inton bigat, tatang. Nabayag mat nga minan tinaudya pa nagpasyar ko ijay shop. Saan anak ko? Kadwam langan dagiti adim diti balay. Baya, tainton sumaruno. Ikuyog kayon to atalo. Kalaman nga rod, tatang. Kayat kumat nga minti mapanijay. Ken kayat kumat ti makasursuro nga agdait iti kawas. No kasta, manang. Nasapaan na pan ni tatang ijay shop na. Wen ading, matmaturog kayo pa'y laang itay. Ay, amom manang hana. Kaya't kumati tumulong ijay shop ni tatang. Uray siyak mat ading. Nang runa kat awan ti katalik ni tatang ijay shop na. Nagbakasyon ka no. Ay, kasta ka di. Wan, angam sana bale ading. Nako na kanyak ni tatang. Isurot na tayon to kano atalo ijay shop. Nasaya at mat no kasta, manang. Gaputa kaya't kumati makatulong nga agdait. Iti kasta, saan amarigatan ni tatang? Wen ading, mayat mat no makasursuro tayo ng agdait. Iti kasta, matulungan tayo ni tatang. No kasta nga awan klase tayo. Ana, Jane, Jenna, mapan kayo na di kusina, tamangan tayon. Iti kasta, masapa kayo maturog. Tanay, ada klase yung intong bigat. Wen tatang, mangan tayo nga rudan. Inton malpas tayo langan amangan nga ituloy mi ti agripaso. Wen tatang, umay kamin. Magantayon. Alangarod anak ko, umuna kayo na di kusina. Sungbatak pa iti awag ni Tito yo aprimo. Bayaw Romeo, umay kumanalaan ti impadait ni primo akawas. Kasta ka di manang. Apag iso, nalpasan. Alaman nga rod, ala akon. Saan mo't nga mina na masangon ni primo, gaputa na sapa mo tarimwar itay. Kasta aya. Wen bayaw, iso asyaklaang ti binaun na nga umay mangala. Masapol na kanu nga min inton bigat. Alangarod di pag. Mabit lang. Isupot ko. Ay, wen bayaw, apay nga kaslag may saka ba't dito'y shop mo ita. Wan nga rod manang. Nagbakasyon nga min nagiti katalag ko. Iso na ito agmay saak. Hana, manun abulan tinapalabas. Sipod pimusay day dinanang mo. Wen bong, kat pagyamanak, tain-inot mo ta na makailiw-liwag kami kada tatang. Nasaya at matno kasta, Hana. Ngamin, saan matla kayat ni nanang mo, amakit kita na kayo analadingit. Pudnot ako ng bong. Ang saan mila tamaliklikan ti agliday. No kas tamalagip mi day dinanang. Natural lang day tarik na Hana.
Talaga ngamin anasakit. Nang runa, tanasing patday dinanang yo. Wen nga rod, Bong. Ken maysa, babastit pa'y dagiti kakabsat ko ana ulila iti ina. Nang runa ti buridek mi. Alma bakit? Intan tumamat agpasyar ije balay da Romeo. Ne, wan nga agpayso. Nabayag mo ton asaan ta nagpasyar ijay. Malagip ko tinaudya na pantayo ije balay da. Hindi maitamon day di ipag. Wan, day tamot ti malagip ko. Ay, kaasimot day di Helen. Natay gapo iti sakit iti puso. Win nga rod, kain kaasi dagiti anak da. Ubing da pay, ngam naulila dan iti ina. Agam swerte latta ni Romeo. Gaputa na nakam dagiti anak da. Nang runa ti inauna nga anak da. Anya ti kunayo, nanang, tatang, isurot dak inton mapan kayo ijay balay da Tito Romeo? Wan anak, iti kasta, makapagbabanding kayo mat nga agkakasinsin. Husto ti kuna ni nanang mo anak. Nabayag mo't nga mina nasaan tayo nagpasarijay. Kat numanupay laang abulan tinapalabas. Sipod nagpasyar tayo ijay. Apay anak, saan mo kadi akailiw dagiti kakasinsin mo? Kwa, nanang. Siyempre, kailiw ko mat idaan. No kasta nga rod, sumurot ka kada kami. Inton mapan kami kininanang mo ijay. Hay, makitan to No makasurutak, tatang. Anak ko, umay ka ninyo kusina tamangan tayon. Masapa kayo ang maturog, tanda klase yung inton bigat. Wen tatang, makantayo pa'y nga ron, sakbay nga ituloy mi ti agripaso. Ala nga rod, intay manganan. Mabisinak matan. Uray siya. Mabisinak matan. Nala, umuna kayo ni di kusina. Sung batak pa iti awag ni Tito yu aprimo. Sige nga rod, tatang. Kayon. Oh, hello, manong primo. Nakaawag ka mat. Apay ka di? Tatang, anya nga'y tinagsaritaan niyo itay ka ni Tito Primo. Wen nga agpayso, tatang. Anya ti imbaga ni Tito Primo. Kwa anak ko. Kaya't da kano ti umay sumarungkar di ti balay. Ay, nasaya at mat tatang. Nasumarong karda dito'y. Kailiw ko matan ida ang makita. Uray siya, tatang. Kailiw kumatan ida. Uray ni Manang Teresa. Kailiw kumatan. Kasta ka di? Bayan nyo, ta umay na kanwintun umay alawas. No kasta, tatang, kadwada ni Manang Teresa sumarungkar? Na ito ti jakam mo. Nalipatak mo tan adinamag. No isurot da ni Teresa wano saan. O manong primo, italang manan na nakadagas ka dito shop ko Ada ka di ipadait mo? Awan, ading ko, di mag-asa. Gaputa ipalagip ko tiyo umay minton Sabado ije balayo. Ay, una manong. Excited nga roon na kita anak ko. Kasta ka di. Wen, nang roon na ti buridak ko. Sana bale, ipapasdan to ti umili o into nadda kami ni Jai. Ay, una. Kanuan gayam, umay kadimat ni Teresa? Ay, jakam mo. Naibagami matken kwa na sumarungkar kami. Kasladi na kaya ti sumuraw. Mayat no sumarungkar da Titong Primo, kanti pamilyana. Wen nga rod, Bong. Iso pasensya ka pa'y laang Saan ka pa'y laang matulungan iti project time tun Sabado? Awan anyaman na, Hana. Siyak langan ti mga ramid iti project ta. Agyaman Bong. Talaga man nakaawat ka. No sabali ka lang amangan no nagpasugnod kan. Ha? Ay na, sa anak tong agpasugnod, Hana. Awan pagdanagam, maawatan ka. Gaputaman mano kayo mat makapagbabanding kadag iti pamilyam. Sana bale. Bumawi akto intun sumaruno. Ikarik day ta. Ala, wenen.
Awan pagdanagam kung nagtumet. Maawatan ka. Kat siya kung ti makaamo iti project ta. Teresa, inton bigaten ti ipapan mi ije balay datitom Romeo. Kasta ka di, tatang. Wen, sumurot ka Kailiw da kameten dagiti kakasinsin mo. Da kayo latan ti mapan, tatang. Adda ngamin papanan mi kadagiti gagayam ko inton bigat. Anya, dapat patagpay dagiti gagayam mo, ngam dagiti kakasinsin mo. Saan mat akas ta, tatang? Basta inton maminsanton tiyo umaiko. Nagkarumat ni Teresa, primo. Ununaan na pa iti papananda kadagiti gagayam na. Alah, bayamon. May stress ka laeng. No isulatan ti pampanunutam. Wen nga may mayat matlaang kumano kaduata sumarungkar iti balay da Romeo. Awan mabalinta. No di na kaya ti sumurot. Narigat met no pilitan ta. Tamangan no gumura ka data. Sa bagay mo't ket di Ang kailiw mo't dagiti kakasinsin na. Wen nga rod. Sapay kayat kukumangay tugot ni Teresa ijay. Tapno makita mo't ni Teresa ti kinagagat dagiti kakasinsin na nga agadal. Day tamot ti kayat ko, primo. Bareng makaamiris matlaang di anak ta. Kat ituloy na matlaang ti agadal. Tapara matla day ta iti masakbayan na. Anak, madamdama lang. At danda titong primo kan titam Alma. Wen tatang, ngam sayang, saan dagayam akadwa ni Manang Teresa? Wen nga rod. Hanggang sa nabali. Kadwadan to kano intun sumaruno nga umayda. Amangan mat no saan akayat ni Manang Teresa ti umay, tatang. Sa mat siguro akasta. Amang ano dala pa kakumikuman na. Wen ket nga taa, tatang. Ala, mabit laang nga ron. Ayabakon da Jane kan Jenna. Sige, ayabamidan. Apagisunto, no addan da tito kan titayo. Kumusta kayon kakaanakan? Kumusta ti panagadalyo? Nasayat matlat ta, tito. Baragsakan iti daytahan na kaanakan. Kat da kayo mo't ngay, Jane, Jenna, kumusta mo't ti panagadalyo? Kas ka ni Manang Hana. Nasaya at kami matlata, tita. Uray siya kamat, tita. Tito, awan parikot iti panagadal mi. Ay na, maragsakan kami unay iti dayta kakaanakan. Kat mamati kami kan ni titoyo. Amaragpatyo dagiti arapaapyo. Gapu ta nagagat kayo nga agadal. Imbag pa'y dagiti anak mo, ading ko. Nagagat da nga agadal. Idinto ta ni Teresa nga anak mi. Simmadut metten. Bagbagaan nyo latan, manong. Patsik, makaamiris tumatlang. Kat ituloy ng tumatlang ti agadal. Numaminsan, maumuma kami pa yan namang bagbagakan kwa na. Gaputa saan na kami atang denggan. Saan, manong? Saan kayo kumaama amang bagbagakin kwa na? Ano sa nyo? Patsik ang makaamiris tumatlang ni Teresa. Sapay ko mga rod takastading ko. Kaya't milaunay ang makaadal ni Teresa. Gaputa para matlang iti masakbayan na. Pudnureta, manong. Naitamat lang ti kanayan ko nga ibaga karagiti anak ko. Nasaysaya at matlaang no makaturpos da iti panagadal da. Tama ko na akinabak ng dayta adin tumapukaw. No kasta, tito, tita, agawid kayon? Wen, hana ka anakan. Nasken nga agawid kamin. Kitne, malaman. Sige nga rod, tita, tito. Agyaman kami unay ta sinarungkaran da kami. Agyaman kami met kakaanakan. Inton maminsan, da kayon tumot ti awisan mi ijay balay, wen? Wen, tita. Namnamaan nyo na itamanang. Da kamin tumati sumarungkar ka na kayo. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan na denggen.
tituloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Kinabak na, adinto mapukaw. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Ivy Grace Fontanilla Ramos. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWD 540. Kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nalagip dagiti agasawa a primo ken Alma, ti sumarungkar ije balay ti kabsat na. Ingkaddengdang arod nga isurot ni Teresa, ngam saan akayat ti balasan. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Kinabaknang, adinto mapukaw. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Alangarod kakanakan, agpakada kami. Kitne, malumain. Sige nga Rod, tito, tita, agyaman kami iti sasarong karyo. Agyaman kami mat kada kayo, kakaanakan. Sumarungkar kayon tumot tito, tita. Ay katun Da kayon tumot ti awisan mi ije balay kakaanakan. Iti kasta, makapagbabanding tayon tumanan. Wen tita. Wan manang, da kamin tumat ti sumarungkar iji balayo. Among primo, bili ba ka talaga kadagiti anak ti kabsat mo? Wen nga rod, talaga ngamin na nagagat ng agadal. Day tangarod kat. Sigurado ang makaturpos dagijay iti panagadalda. Ay, sapay ko makapanunot mat ni Teresa. Kat ituloy na ti agadal. Tapno makalpas mat laing iti kursuna. Padasan tanto manan akasarita ati anak ta. Masapol amalpas na ti kursuna. Amok, umanugot tumot laang dayjay nga agtuloy nga agadal. Kastamot lang ti marikrik na kalma. Naisungsong lang amin ti anak ta kadagiti kabarkada na. Isu nagbanag akasjay. No kasta, saan akadwa datitum ti anak da si marungkar ije balayo? Kasta nga Rod, Bong. Tapay ka no. Sigun kada tito ken tita, adda kano na panandamanang Teresa ken dagiti gagayem na. Ay, gayam. Saan ka di? Nga isudya kasinsinyo asaan ang nagtuloy iti panagadal na? Wen, Bong. Al-alukuyan nga Rod dagiti dadakkel na. Nga agtuloy matla nga agadal. Kasta? Wen, ket sapay la ko ma, tagtuloy matla nga agadal. Sapay masirib dayjay akasinsin mi. Mayat gayam dito'y shop mo, tatang. Adda gaya magpadpadait dito'y. Wan nga rod anak. Magustuhan ngamin nagiti customer ti serbisyo ditoy. Mayat ano kasta, tatang? Adupay ngamin tila ko dito'y atela. Pudno na ita anak. Isumat lagayam nga inalayo ni nanalani akatalekyo dito'y tatang. Mayat iti kasta, saan kayo unay amabannog, no kasta nga adu ti agpadait. Husto ka anak. Kan may sa ninanam alani ti mabatbati ditoy. No kasta apaya bandak nga agriperi ti lugan. Bilibak at talaga kada kayo, tatang. Nagadu ti amuyo at trabaho. Malaksid iti panagdait. Amuyo pa iti agriper iti naduma-duma a klase ti lugan. Sinursurok at talaga na kita trabaho. Iti kasta, sa anak ama bakante. Manang, talaga talented ni tatang anya. Wen nga Rod, Jane. Adu ti amo na at trabaho. Amangan no iti san nga agbayag. Madaan matan iti bukod na atalier. Gaputa naglaing mat nga agmekaniko. Wen manang, kat day tati makagapo. No apay asaan tayo matlat na alumangan amangan. Kan, mapagadal na tayo latta ni tatang. Wen ading,
Gaputa malaksid iti shop na, at dapay sideline na. Siguro, day tamot tinakainlaban ni nanang kanitatang anya. Katwan nga ta, ading. Gaputa malaksid agwapo ni tatang, responsable pay. Primo, rabiin, apay adi ka pa'y lamaturog. Masapa ka pa'y amapan iti trabahom inton bigat. Maturog kalatan, Alma. Masapa ka mutla nga mapaniti negosyo ta. Wan, mapan ko kasarita di katalag ta ijay. Ta isupay laang ti makaamo iti negosyo ta. Huwag mat ngamin. Kasayaatan mat nuagi na naka. Sana bale, tadamot dagiti talken ta trabahador iti groserya. Wan nga rod, kaya't kumot ngamin ti agtalinaad pa'y laang diti balay. Iti kasta, mapagserbyan kayo anasaya at iti anak ta. Huwag gayam. Simangpet ka din ni Teresa. Wan, adan iti silid na. Kas iti sigod, sangsangpet namanen anaggapo iti ayan dagiti barkada na. Nasaya at mata simangpetan. Ala, umuna ka na maturog. Madamdama akpay maturog. Good evening, Nanang. Ha, nabartag ka, Teresa. Nanang met sa anak anabartak. Nakainumak na. Kaano pa'y anasursurom ti aginom iti nasangar? Nanang, di kay kadagdanag. Ita lang dito eh. Nagawis nga mindag iti gagayam ko. Iso din kay, pinagustok leda. Ala, ingka maturogan. Inton bigatan nga agsarita ta. Itatana ka rin ka, Teresa. Damagat man kan ka. Talaga ka di adimon kayat ti agadal. Dayta ka di manan ti pagsaritaan tayo, Nanang. Anak, pangaasim. Dumngag ka kumamot iti pamagbagami kan ka. Gaputa para kan kamot laang ti bagbagami. Saan ko nga ruda kayaten ti agadal? Apay ayang amin nagdagulit kayo. Taan niya ti kayat mo. Day talatan makibarbarkada ti aramidam. Kad saan la day ta? Nasumok mo pa yun ti aginom iti arak. Hay! Huston! Sumardan kayo na sumanirmon. Marangranga! Jane, Jenna, awan klase tayo ita. Isong agdalos tayo dito'y balay. Wen manang, agtinulong tan nga agdalos diti balay. Oray siyak, Manang. Tumulong ako mat. Uray saanan, Jenna. Da kamilatan kini Jane. Iti kasta, saan ka mabannog? Wen mat ngamin, ading. Baybay anak kamilatan ka ni Manang Hana. Agbasa kakit di ka dagiti librom. Alan ama nang. Tumulong akon kada kayo. Madamdaman ton nga agbasaak. Iti kasta, nadadara sa malpas ti trabaho. Alaman laangan. Tumulong ka nga ron. Ngam saan ka unay nga agbannog, Nang runa kat ubing ka pay. Bong, nagdaras ti panaglabas ti aldaw, anya? Kun nga rodhana. May san atawon tinapalabas. Sipud pimusay day dinanang yo. Pudno day tabong. Kat manulaangan abulan. Agturpos tamatan iti high school. Kun nga rodhana. No si bibiyag pa'y kumaday dinanang. Nalabit. Iso kumatikadwak inton agturpos tayo. Kun nga rod. Ngamsan abalay. Adamot ni tatang mo. Isun ati mang kadwakan ka. Wan matkit di Masigurado. Sa di naman ti ayan ita ni nanang. Maragsakan mat. Gaputa dandanin ti panagturpos ko iti high school. Dandanigaya man ti panagturpos ni Hana iti high school. Uwan manong, kasi ti apo, awan nagbali na parikot ko iti naunang anak ko. Uy, nading ko. Talagang amin, ananakam day nga anak mo. Gusto ka manong, iso ti pagtuladan na iti kakabsat na. Ay, ano kuma, tanagtuloy ni Teresa iti panagadal na. Agturpos kumamatan iti kolehyo into no may atawen. Mayamanong ta sakto ti mang bagbaga iti kaanakak.
Baring denggenak. Alaman nga raw, dading ko. Intun umay abulan gaya man ti panagturpos ni Hana iti high school, primo. Wain, kasta tinako na ni Romeo itay di magasak iti shop na. Ay, nagdaras at talaga ti panaglabas ti aldaw. Pudno da ita. No kumata kayat mo't ni Teresa ti agtuloy nga agadal. Sana bale. Naku na ni Romeo apadasan nanto akasarita ti anak ta. Bareng ni Tito na Romeo ti denggen na. Manang, itapay laang, kablaawan kan. Agyaman ak ading. Para kada tayo daytoy. Maragsakan kami para kan ka, Manang. Kamaudyanan na, makaturpos kan iti high school. Wen ading. Katsi ka, agadal ka na imbag. Da kayo ka ni Jana. Iti kasta, saan amasayang ti sakripisyo ni tatang kada tayo. Win Manang, di kagdanag. Agadal kami anaimbag ka ni Jenna. Nasaya at no kasta ading. Teresa, anak, di ka di masayangan. Ha? Anya ti kaya dyan sa Nanang? No kumatain tuloy mo tinagadal. Nalabit, agturpos ka kumamot tan inton umay atawan. Pasensya kayo, Nanang. Ngam talaga ngamin amasaduta kun nga agadal. Ngam saan pa'y anala daw ti amin, anak? Mabalin mo lang ta ka ituloy ti panagadal mo. Kaya't daklat ta pagadalan. Pagadalan da ka. No lakit di ta kayat mo manan nga ituloy ti panagadal mo. Ana, anak, intun bigatan ti graduation mo. Maragsakan para ken ka. Agyaman ak tatang. No si bibiyag pa'y kumaday din nanang. Nalabit. Dua kayo akadwak intun bigat. Saan kan ngagliday? Patsek, sa di naman tiayan ni nanang yu ita. Naragsak mo't na jay para ken ka. Wen tatang. Mamati ak iti dayta. Nalangarod, in ka maturugan. Iti kasta, masapa kang agriingin ton pikat. Wen tatang. Uray da kayo. Maturog kayo matan. Iti kasta, masapa kayo nga agriing. Congratulations, anak. Nakalpas ka mutlagan iti high school. Wen tatang, katagyaman akmat. Iti ado a sakripisyo yun. Iti kasta, makaadal kami nga agkakabsat. Awan rumba nga pagyamanam kanyak. Obligasyon ko na ita kas amayo. Isagot ko kada kayo ti diploma, tatang. Pagyaman anak. Ala, tatang, umay kayo. Intayo pa'y agpa-picture. Sakbay nga agawid tayo. Congrats, Hana. Nakaturpos tamutlangan iti high school. Wen bong, congrats matkan ka. Ay na, maragsak ka na. Igaputa ag kolehyo tanto matlangan. Uray siyak bong, maragsakan ak launay. Gaputain inot matlangan amatungpal dagiti arapaap ni tatang. Kastamat day dinanang. Una na, pudno day ta. Makita ka nga rod, tinalaos a kinaragsak ni tatang mo. Oray mat dagiti dadakkel mo. Makitak mat ti kinaragsak da. Gaputan alpas kan iti high school. Anya ti mapasamak, itata nakaturpusan ni Hana iti high school. Papagayam, di uliwayan na denggan, tituloy ta serye tayo itaalawas anapauluan. Kinabaknang, adinto mapukaw. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Ivy Grace Fontanilla Ramos. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, maragsakan ni Romeo, gapu iti umadanin a panagturpos ni Hana iti high school.
Nakunamat ni Primo, ano nagtuloy kumamat ni Teresa ang anak na, kat agturpos kumamat ten iti kolehiyo. Naglabas nga rod ti aldaw, kat nadanon ti panagturpos ni Hana iti high school. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas ang napauluhan. Kinabak nang adinto mapukaw. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Hana, congrats kan ka! Kastamat kan ka, Bong. Kamaudyanan na. Nakaturpos tamat langin iti high school. Uwan nga rod, uray dagiti dadakkel ko. Nakaragragsak damat. Oray mat ni tatang ko, Bong. Nalaos mat ti ragsak na. Pudno dayta, nakita kayo nga rod itay, madamati pa nagpapicturyo. Talaga nakaragragsak ni tatang mo. Gapo iti panagturpos mo. Oray siyak, Bong. Jack mas baalan ti kinaragsak ko iti daytoy agundaway. Ala, Hana, umay kan. Mapanta iti ayan dagiti dadakkel ta. Agur-uray dan kadata. Ita talaga turpos ka ni high school. Anya nga akurso ti kayat mo, inton agkolehiyo ka, anak. Kina maestra, tatang. Alang arod, anak. Itatag kolehiyo kan. Say-saya at manan ti panagadal mo. Iti kasta madumpal ti arapam mo. Uwan, tatang. Di kayo agdanag. Talaga nga agadalak na sayaat. Gaputa kayat ko at talaga ti makalpas iti kolehiyo, tatang. Rumbang lang, anak. Gaputa para matlangin ti Masakbayan yung agkakabsat na ita. Ket ti kanayan ko nga ibaga ka na kayo, ha? Dayta ti kinabak nang ading tumapukaw. Laglagi pan miya kanayon dayta, tatang. Napatag ti adal. Gaputa daytoy ti armas tayo amang sango kadagiti panubok. Pudno dayta. Taoren no awan kinabak nang tayo. Uno ore awan sanikwa tayo. No lakit di ta nakaadal tayo. At dalat ta maipanakkel tayo. Kenday ta ti armas tayo asumango kadagiti panubok. Agkolehiyo ni Hana, Romeo. Wan manong, isa masapol nga ad-adda nga aggagetak. Iti kasta, maited ko dagiti masapsapol dagiti anak ko iti panagadal da. Nang runaket addan kolehiyo nga anak ko. Di kagdanag. Inton makaturpos ti anak mo iti kolehiyo, isuntumet ti katulungan mamang paadal kadagiti kakabsat na. Wan matket di amanong. Daytamot lang tinakuna na kanyak. Nagitintumot ka no addi na ti pagadalen na. Apama na makaturpos iti kurso na. Ket maaddaan iti natalga na panggadan. Talaga aswerte ka kadagiti anak mo, ading ko. Nang runa kinihana. Saan laan nagagat? No di kat masirib pa'y. Daytamot ti pagyamanak unay iti Diyos manong. Taimpaayan nak iti nasisingpet nga anak. Oh, Hana, naka-enroll ka din? Wen, Bong. Sika ngay. Uray siyak, naka-enroll ak mo ten. Nasayat mat no kasta. Kat, agawid ka din. Uwan ko ma. Apag isuan nakita ka dito school. Sika ngay, agawid ka din. Wen, agawid ak matan. Tinasayaat. Intapay lang ag merienda. Kakaisuna, nga italamanan ang nagkita ta. Ala nga rod, Bong. Patgak ti awis mo. Anya ti ko ng Primo? Umay agpasyar da Romeo kan dagiti anak na dito. Wen ka no, Alma. Daytatin ako na kanyak ni Romeo. Ala nga rod, tamangi sagana akto iti pagsasangwan tayo. Tulungan ka nga agsagana, bakit? Sige, mapantanto nga rod makitsenda. Lutuak man tay pagaayat ni Bayaw aputahe. Pag-aayat yo ko nam, bakit? Dalipatam ka din. Ngagpada kami iti pag-aayat aputahe iti kabsat ko. Ayun gayam ngagpaiso. Nalipatak mo tan. Teresa, anak, umay sumarong ka dito'y balay dati tumaromyo, kadwa na dagiti kakasinsin mo. Kasta ka di, tatang? Wen, anak, isuasan ka kumapumampanaw. Kaano nga minti isa sarong karda? Kasarita pa'y kano ni Titom Romeo dagiti kakasinsin mo. Nang runa ni Hana,
kolehiyo nga minen, iso nga amangan no mairanangad na pakakumikuman na iti pagadalan. Alang nga rod tatang, ngam jak maipasigurado, no adna akto inton umayda dito'y balay. Saan ka kadimot la amarigatan iti panagadal mo, Hana? Adamot dagiti gundaway amarigatan tatang. Ngam talaga akastoy ti kolehyo. Nang runa, kat adu ti subjects mi ita a semester. Kabalam na ita, anak. Basta tay kanayon kung ipalagip ken ka, ha? Saan ka pa ila ama kay boyfriend? Unang pa iti panagadal mo. Wan tatang, awan parikot iti dayta. Ipasnag ko ti agadal. Gaputa saan ko akayat amasayang dagiti sakripisyo yo. Nasayat no kasta, anak. Aywan kayam. No saan ka lakid di ama kumikom iti pagadalan nyo? Intay to man sumarungkar kada dito yo aprimo. Ay katwan tatang. Mailiwak manan kada tito kan tita. Kastamot tan a mailiw kami kan ni Manang Teresa. Wala nak. Wala nagiti kakabsat mo. Sigurado akailiw damatan ni Teresa akasinsinyo. Naimbaglangan. Tanalpasan ti umuna a subject tayo, Hana. Apag iso, break time tayon. Wan nga rod, Bong. Ala, umay ka. Mapantapay ag merienda. Mabisinak matan. Wan nga rod, oray siyak. Mabisinak matan. Sana bale. 1 hour pa'y sakbay ang mga rugi ti next subject na. Wan nga rod. Ay, imbaglakit din. Tagkaadalan tamutlaang. Saan la day ta? Agpada ta pa iti kurso. Wan nga ron. Jack ni namnama nga education mat gayam ti kurso. Day ta ngamin ti kayat ko a kurso, Hana. Kinapudno na. Criminology ko ma. Angang nagbaliw ti panunot ko. No kasta, Manang Hana. Sumarungkar tayo ijabalay da Tito Primo. Wan. Nabayagmat nga minan asan tayo nagpasyar ijay. Sa bagay mo't di Manang. Kailiw kumatan nida. Oray siyak, Manang. Kailiw ko matanda dito kan tita. Kastamot ni Manang Teresa. Uray siyak. Kailiw ko mat amakita ni Manang Teresa. Nabayagmat na asan tayo nakasarsarita. Sana bale, Manang. Ipapas tayon to ti umiliw kadakwada. Inton sumarungkar tayo. Hana, anak. Saan ka kadipay ama pan maturog? Itay ka pa dito salas. Kwa tatang. Ilapas ko pa nga mintoy activity mi. Masapol amalpas kon. Iti kasta sa anak ang maurnungan. Nay, kita ama, anak. Amangan no malabsam mo tantag puyat. Di mo abuson ti pagim. Iti kasta, saan ka ngagsakit? Wan tatang, maturog akton. Apaman amalpas ko daytoy. Da kayo kitni tatang. Maturog kayon. Gaputa nagmalmalom kayo ang nagtrabaho. Di nagpakadanagan, anak ko. Nairuam ako niti trabaho. Agsakit pa iti bagbagik no awan aramilag. Alangarod tatang, ingkay maturugan. Iti kasta, makainan na kayon. Maturugak tumatan. Ilapas ko laang daytoy aramida. Ayan ni Teresa, Alma. Nagpakada kanyak itay, kasangay kanuti may sa agayim na. Agawid tumutla ka no, apaman amalpas da amangan. Mom, adamadmadlaw ko iti anak ta. Kaslaman manumit na rumwar. Sana nakas iti sigod. Kastamot laang ti madmadlaw ko, Primo. Sa bagay, mayat matkit di iti kasta. Mayat tayo kadag iti sung-sung nga barkada na. Awan tinasayat a masakbayan na no dagiti barkada na amang nginom ti kadkaduana. Podno dayta, sapay ko makarod ta agbaliwan ti anak ta. Kat mapanunot ng tumutlaang ti agtuloy nga agadal. Kumusta kan, Manang Teresa? Ha? Hana? Sika ka din dayta? Wan Manang, siyak ni Hana ang kasinsin mo. Pasensya ka na. Saan ka na ilasin na dagos?
medyo nabayag mo't ngaminan asaan tayo ang nagkikita. Kat, kumusta kan? Da kayo kadagiti kakabsat mo. Nasayat kami latamat manang. Si Kangay, kumusta ka matan? Damag ko nagsardeng ka kanong agadal. Gaputan ay barkada ka. Pudno day tahana. Nakaturpusak ko man no sa anak nagsardeng. Nalabit, ada kumapayan trabaho kita. Saan pa'y anala daw ti amin manang? Mabalin mo lat ti agtuloy nga agadal. Maragsakan kami, tito, tita. Tanagkikita tayo manan. O nga ro, tito, tita, kailiw da kayon. Kailiw da kayo matan kakanakan. Kahit kumusta mo ti panagadalyo? Nasaya at matlata, tito. Pudno ti ko na ni Manang Jane, tito. Talaga nagagat kayo nga agadal kakanakan. Naistorya kada kami ni tatang yo. Nagsisingpot kayo kano. Iso aswerte at talaga ni tatang yo kada kayo nga anak na. Ala, Romeo, manganta. Saan mo apakadanagan dagiti ubing? Gaputag sa sarita da kada alma. Uwan manong. Talaga nga agi iniliw lang iti anak ta. Gaputaman manumat ang makapagkikita tayo. Agpapada tayo mat ngamin na makumikom. Pudno da ko na manong. Akat, kumusta gaya man ni Teresa? Dayjay, medyo adamot na nagbaliwan na. Saan mo ten akanayon arumuar? No adda pangawisan dagiti gagayem na, kas kumaiti okasyon. Masaya at ano kasta? Kahit sapay ko mga ron, tama panunot na matlaang tagtuloy nga agadal. Awan gayam ita ni Hana. Nasa unang amin kanyak idi kalman. Ita kano ti isa sarong karda, iti balay ti kabsat ni tatang na. Ay, sapay adda ko mapangawisak kan kwa na. Sabagay, amangan no saan tumot lang ang makasurot no bilang. Amok namin, no kasta nga awan klase may, tultulungan na dagiti kakabsat na. No kasta nga adda project day jay pagadalan. Manang Teresa, agawid kamin. Sana bale, sumarungkar kamin tumanan. Sige lang, Hana. Kat agyaman kami iti isa sa rungkaryod iti balay. Awan anyaman na, manang. Agyaman kami mat. Tanadanon da ka ita diti balayo. Nakapagbabanding tayo matlaang. Uwan nga ron manang Teresa. Kinapudno na. Kanayon da kakailiw. Kasanumat ngamin. Manmano a makita kan makasarita da ka. Sana bale. At dapay sa bali agundaway apan nagsasarita tayo. Alang arudan manang, mapan kamin. Ang mga numatagtakanan ni tata nga uray kada kami. Alma, nakapanaw da Romeo. Uwan lakay. Talaga makaiayo dagiti kakaanakam. Nagraragsak da kasarsarita. Talaga kas de dagiti nga ubing. Naragsak da kasarsarita. San laday ta? Nalailo da pa'y. Kan nasisingpot da. Talaga nga imalad akan ni Romeo, kanday di Helen. Pudno day ta. Nasingpot nga minday di ipag Helen. Saan laan nasingpot no di kat masirib pa'y. Nanang, tatang, Oh, Teresa anak. Kunak man numat maturog kan. kaya't kayo kumaakasarita, tatang, nanang. Kaya't kun nga ituloy ti agadal. Anyapay dagiti sumaruno a mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggan, tituloy ti serye tayo itaalawas a napauluan. Kinabaknang, adinto mapukaw. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo, ni Ivy Grace Fontanilla Ramos. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y na stasyon.
Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, ingkadang ni Romeo ti sumarungkar iti balay ti kabsat na, tapno makapagbabanding damanen. Nadanon nga ron ti aldaw nga isasarungkar da. Kat maragsakan mat ni Teresa, iti isasarungkar dagiti kakasinsin na. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo ita alawas ana pauluan. Kinabaknang, adinto mapukaw. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Nakapanawon da Romeo, primo. Wine, nakaragragsak dagiti anak ni Romeo. Gaputa italamanen na nakapaglalangan tayo. Husto ka, uray mo't ni Teresa. Madlaw ko itay. Napasnek ti panagsarita da kanihana. Wen nga rod, kasla nangeg ko pa'y nga rod itay, ngal alukuyen ni Hana ni Teresa amang ituloy ti panagadal na. Nanang, tatang, husto tinangagyo itay. Talagang al-alukuyan nak ni Hana nga agtuloy nga agadal. Ha? Una nang, kat gapo iti daytan, kaya't kun nga ituloy ti agadal. Anya, taapay mat nga agyam-yaman kanyak datito kan tita, tatang. Gapo kanukin ka. Kayatan ni manang mo at Teresa ti agtuloy manen nga agadal. Agpaiso, tatang. Nasaya at mat no kasta. Iso nga ron nga nawagan na kita ni Tito Aprimo. Kunana, idanon ko kanukin ka ti panagyaman da. Tas ikakano tinangalukoy ka ni manang mo at Teresa, tapno ituloy na ti panagadal na. Saan ko aninamnama ang makumbinser ko ti kasinsin ko nga agtuloy nga agadal, tatang? Siguro, natignay ti riknana. Gapo ka nagit imbagbagam ken kwa na, anak. Nasaya at mat, no ituloy gaya man ni manang mo at Teresa ti panagadal na. Wenbong, gapot a manumat laangan atawan, malpas ng ti kursuna. Naisungsung lang amin kadagiti barkada na. Kat, dito'y kadimot la pagadalan, nga ituloy na ti kursuna. Wenbong, dito'y matlang amin tinagadalan na idi. Nasaya at mat no kasta. Ha, yam amunak tumot akan kwa na. Wen no lakit di tadan to oras ang makapagsasarita tayo. Manang Teresa, imbag ta nagkita ta dito'y kantin. Ket, kumusta mat ngay? Saan ka kadi amay kawa? Itatagad-adal ka manan? Saan mo, tanan? Masayangan nak lang amin. Gaputa sa balin dagiti kaadalak ita. Nagturpos ngaminan dagiti sigod a kaadalak. Saan na bali, manang? Madanon tumat lang ti panagturpos mo. Kanumay papanmat ka dagiti kaadalam, may ruam kan tumat lang kadakwada. Wan matkiti Alang arod, manang, agmeryenda tayo pa'y kabayatan ti panagsarsarita ta. Ayun gayam, manang, iso ni Bong, kaadalak, kan best friend ko. Nice meeting you, Bong. Nice meeting you too, manang Teresa. Oh, Teresa anak, agbasbasa ka mat gayam iti librom. Wan tatang, naku na ngamin ti instructor mi, nga da ka no quiz mi inton bigan. Isa da ito agreprepaso Amom iha, maragragsa ka na kiti makitkitak itakan ka. Da kami kininanang mo. Nagdakelan ti nagbaliwam. Gapuday takin ni Hana akasinsin ko, tatang. Mabainak nga ron, idi binagbagaan nak. Gapuday iso nga ububing, ket iso tinanaknak man. Talaga anak manday di akasinsin mo. Iso nga agyam-yaman nak. Tano sana gapuken kwa na aging ka kumaita. Ket makibarbar kada kapaylaeng. Naimbaglakit din tanaanos kayo kininanang. Kanayon dak abagbagaan. Ket day tati pagyamanak unay kada kayo, tatang. Hana, nagkaadalan ta si Food High School. Hanggang sa anak pa anak kapasyari je balayo. Wan gayam anya. Saan ka pa'y gayam nga impasyari je balay? Ket oray syakmat, saan nak pa'y mat nga impasyari je balay yo? No kayat mo,
Ije tabalay yung aramiden dagiti activities ta. Tapno mamamok mo't ni tatang mo. Kasta mo tin dagiti kakabsat mo. Sure. Umanugot ak iti day ta asingasing mo. O sige, mapantay ije inton Sabado. Kanayon ngamin na dito'y pagadalan nga aramiden ta dagiti project ta. Wan nga ron, kasanumat ngamin. No kasta nga agawid ako ni Jebalay, tulungak mat dagiti kakabsat ko kadagiti projects da. Ken tumulong ak pay iti trabaho ije balay. Dito iti balay, Mibong. Ala, sumrek ka. Nagpintas gayam ti balayo. Nagdalos ti aglawlaw. Pasablugan nakmanan ako nak. Ha? Saan, Hana? Pudno ti bagbagak. Oh, Manang Hana, adamot ganyam sa nga ilim. Ah? Wan Jane, iso ni Bong. Kaadalak. Ay, Bong, isumat ni Jane nakabsat ko. May kadwa kabsat ko. Hello, Manong Bong. Maraksa ka na kamakamukan ka. Kasta akmat, Jane. Makasta, si kagayam ni Bong akaadalan ni Hana. Tata, kaadalak ni Hana, Seafood High School kami. Wen, si kanayon nga istoryaan ni Hana kada kami. Kasta ka di, tata. Maragsakan ak amak-amamo kada kayo. Kasta kami mat Bong. Italagaya managpasar ka diti palay. Tata, gaputag pada kami mat amakumikom kani Hana ije pagadalan. Manang Hana, nagwapo gayam ni Manong Bong akaadalam. Ha? Apay Manang, agar aram kadikan kaday jay akaadalam? Ala, saan, Jane? Gayam ko laang ni Bong. Agkaadalan kami matlangamin edi high school. Ah, kasta ka di, Manang? Wan, sika talaga. Tila masalsaludsud mo. Teresa anak, kablaawan da ka. Kamaudyanan na, nagturpos ka matlaangan. Kablaawan da ka anak. Nailipas mo mutlaangan ti kursom. Agyaman nanang, tatang. Agyaman tainikandak pa iti second chance. Tapno maituloy ko ti agadal. Wen gaputa kayat mi kininanang mo anasaya at tumat ti masakbayam. Pudnuti ko na ni tatang mo anak. Napatag ti adal. Ngamin, day tati kinabak ng adin tumaagaw ti asino man. Pudno day tatang, nanang. Malagip ko lakit nga rod ni Hana. Kastamot laang tinakuna na kanyak idi. Manang Teresa, kablaawan ka. Pasensya kan Sa anak-anak kadar ay iti panagturpos mo. Nairanamat ngamin nga ado ti pakakumikuman mi ijay pagadalan. Awan anyaman na Hana. Ay, gayam, agyaman na ka. Gapukan ka. Natignay tiriknak anagadal. Awan rumba nga pagyamanam, manang. Syakit di ati agyaman. Gaputa na alukoy ka ngagtuloy manan nga agadal. Gaputa para matlaang iti masakbaya, manang. Wan, Hana. Husto ka. Kastamot lang ti kanayon nga ibagadanan ng kantatang. Kat ita, ta nakaturpos akon. Agsapulak iti panggadak. Uray into next year akton nga ag-review para iti board exam. Adakan ka day tamanang. Sa bagay, nalaka ka lang ang maawat iti pag-aplaya matrabaho. Gaputa masirib ka, manang. Uray si kamot, Hana. Masirib kamot. Hana anak, adaman damagak. Anya ka di day tatang? Agar-aram ka dikan kanibong akaadalam. Kuha tatang. Saan nga agar-aram kanyak ni Bong? Agayam kami laang. Ken may sa, agadal kami pay, tatang. Nasayaat nga rin no kasta anak. Kunaklakit din no agar-aram kan ka. Kat agad-adal kayo pa'y matlaang. Di kay agdanag tatang. Tong palot ti karik kada kayo. Agadalak anaimbag. Kat inton makaturpusak. Kat maadanak iti trabaho.
tulungan kayon tumat amang paadal kadagiti kakabsat ko. No kasta, naawat kan iti inaplayam at trabaho, anak ko. Una nang, inawagan ta kitay. Ket nakunada, ang mabalin ko kanon timang rugiinton umay alawas. Maragsakan kami para kan ka, anak. Agurnong ka para iti masakbayam. Una nang, ken tapno adda aramatek nga ag-review para iti board exam. No apay ngamin nagsapol ka adagos iti trabaho. Nag-review ka, nag-examen kapay kuma. Kayat ko ngamin abukod ko akwarta ti aramatek inton ag-review nanang. Talaga dakelen ti nagbaliwan ni Teresa Alma. Saan pa yan namapmapa no kasta nga awisan dagiti sigod agagayim na. Pudno day ta primo, talaga nga impamaysanan ti agtrabaho. Huwin nga rod, kat no kastamot nga wansarak na iti trabaho na tumultulong iti negosyo tayo. Day tamo ti magustuak itaken ni Teresa, primo. Saan akas idi, asaan pa'y ama ibalbalay. Maragsakan para iti anak ta. Ngamin, natungpal matlangan ti arapaap ta ang makaturpos iti kolehiyo. Kat day ta tinabayagan nga inkarkararag ta, primo. Dito'y gayam ti siyap ni tatang mo, Hana. Wenbong, daytoy asyap. Naipundar ni tatang idi nagabrod iti dua atawan. Nasam ngamin ngagdait ni tatang. Iso akas to'y timpatakder na negosyo. Imbag man. Wan, kat mayat mat daytoy a negosyo. Gaputad dalat tamat umay agpadait ditoy. Ken maysa, dito'y damatan agumatang iti tela a masapul da. Daytoy gayam ti siyap akanayon mo amadakamat idi. Malablabsak daytoy. Ngam italaam amwak. Kukwayo gayam. Nadaduma, dito iti ayuyang mingag kakabsat. Nangruna no awan klase tayo. Ken, no lakit di taawan ipaaramid dagiti kakabsat ko a project da ijay pagadalan. Oh, Jane, anya day tararamidam? Araramidak ti assignment ko, manang. Saan ko ngamin anaaramid itay? Gapot adupay dagiti ingkamakam kong activities. Kayat mo, tasya kung ti mga ramid iti dayta? Saanin, manang? Ingkakat maturugan. Amok anabanog kamat iti pagadalan nyo. Di nakpakadanagan, ading ko. Kaya sa anak pa'y mata makaturturog. Basta, manang. Agi na nakamat. Syaklatan ti mga ramid diti assignment ko. Sana bale, nalakalaang daytoy. O sige nga, Rod. No dayta ti kunam, Jane. Ngam no bilang tasan mo akabalan, agpatulong kalaang kanya. Awisan nakmat ijay balayo, bong? Una. Kayat kamat ngayam amo kadagiti dadakkel ko. Kas kanyak, inyam amo na kanitatang mo. Kastamutan kadagiti kakabsat mo. Isu akayat kamat nga ipasyar ijay balay. Ang kababain samat. Amangan no mapagbiddo tanda kayan ayat nak. Ha? Saan? Gaputa ka na yun ka nga istoryaan kadakwada. Imbagak, asikati kasingadan apagayam ko. Kasta ka di? Wen, isung awan ti rumbang apagbainam. Kas iti pamilyam, nasingpet mutla ang dananang kantatang ko. Anya pa'y dagiti sumaruno a mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, ti paggibusan, ti serye tayo itaalawas a napauluan. Kinapak na, adin tumapukaw. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Ivy Grace Fontanilla Ramos. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWD 540, ganda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay.
Ti Masakbayan. Kat ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti paggibusan, ti serye tayo italawas ang napauluhan. Kinabaknang adin mapukaw. Dito'y drama tayo, Ti Masakbayan. Awisan na kay Jabalayo? Una na, nagpasyara kon ijibalayo. Iso nga ita, si kamot ti awisak ijibalay. Tapno mamamuda kamot dagiti dadakal ko. Saan nga ta nakababain? Awan rumbang apagbainam. Nasingpat dagiti dadakal ko. Kasmatlakan ni tatang mo. Kasta ka di? Wan, ket ura ijay tanto balay nga aramidan ti project ta. Alang arod bong, no day tati ko nam. Manang Jane, napanan ka din ni Manang Hana. Napan ije balay da manong bong. Ijay da kanon nga aramidan ti project da. Ay, kasta ka di? Wen, kasta tinako na itay ni Manang Hana. Ah, Manang, agbagay da manong bong kan Manang Hana. Sika talaga. Tila ibagbagam. Awan pa iti panunot ni Manang Hana. Ti makiayan-ayat. Gaputa agad adal pa'y laeng. Ala Hana, mangantapay. Adu ti insagana ni Nanang amakan. Naimas ti loto ni Nanang. Agyaman akbong. Malagip ko lakit nga roday di nanang. Ha? Ala Hana, di kan agliday. Madadal ti kinapintas mo. Ha? Sika talaga. Paspasablugan naklata. Ha? Saan mo't Talaga mo't napintas ka? Alakit di, manganta nga rudahan. Iti kasta, may tuloy tan ti aramidan ta. Naiturog matan ni Hana dito'y sofa. Nalabit. Nabannog siguro. Kasanumot ngamin. Itay nalpas kami ang nagsasarita kada Nanang. Intuloy naman nga inaramid ti activities mi. Ay, sapay saan pa'y analpas. Tinasayaat. Siya kun ti mga ramid kadagiti dadduma. Saan ko pa'y lang aririingan ni Hana? Tapno makaina na. Wanya, Jana, nasurutam ka di matlang tinsurok kan ka? Wan Manang, nasuruta kon Agpada kayo gayam ka ni Manang Hana analaing itimat. Saan mat Nalalaing lata ni Manang Hana. Aywan, apay nga awan pa'y lang ni Manang kat malaman. Amang ano inton madamdama sumangpet. Adan to day jayon. Amang ano saan pa'y analpaster aramidan da ka ni Manong Bong. Sa bagay matkit di Alang arod, agluto akon itiin na poy. Tapno si daon tulaang ang tilutwan ni tatang inton sumangpet. Sige Manang, ituloy ko pa'y nga rod ti aramidak nga assignment ko. Dito'y akong salas. Iti kasta, malukatak adagos tiri daw nung kasta sumangpet ni Manang Hana. Pasensya kan naiturog ko gayam. Saan ko pa'y kit din na nailepas ti aramidak? No problem, Hana. Siya kun tinang ituloy. Nasayaat mo ta na iturog mo. Tigas ta, makaina na ka. Nakababain pa'y kit din kan ka. Ay na, awan pagdanagam, Hana. Tinasayaat. Itulod kan. Ang mga nururayan da kan ijibalayo. Wan nga agpayso, malamat gaya man. Ang mga nakasangpot pa'y kit din ni tatang ijabalay. Alang Rodan, itulod ka langan. Agpakada tapay, kada Nanang kantatang. Ay, saan ang maisina iti panunot ko ni Hana? Itay ko lang ang nakita ti pakabuklan na. Bayat ti panaturog na. Ay, talaga nakapimpintas ni Hana. Itaak lang ang makarik na iti kastoy. Agayatak ka din kan ni Hana. Anak-anak,
Nagdara sa talaga ti panaglabas ti panawen. 5 atawan ti napalabas, sipod pimusay da dinanang yo. Wen nga rod tatang, kat maudi mo ton a semester ko daytoy. Agtor pusak ton. Wan anak. Kat agyam anak ta tinungpal mo ti karim. Alip pasem ti kursom. Wen tatang, kat para kada kayo daytoy. No adapay la kumaday dinanang, naragragsak tayo kuma. May matangan namat kumati pa nagturpos ko iti kolehyo. Salabale, naragsak dahi tiyay. Gaputa arapap na matla nga makaturpos ka. Da kayo, kanag iti kakabsat mo. Alma, agturpusin ni Hana iti kolehyo, ket maawis tayong tukano iti balayda. Kastamot ti ko na ni Teresa kanyak itay. Isagsaga namin nga rudan ti sagot tayon to kanihana. Kasta aya, Wen, kat sigurado, magustuhan na ti isagot tayo kankwana. lakit di sana napili day nga anak ni Romeo. Basta nagtao di ti kaunggan tayo ti sagot tayo kenkwana, sigurado apakaragsakan na. Pudno dayta, kat dayta mo ti dayawak launay kanihana. Kat itatag turpusan, sapay kuma, tasaan lakta nga agbaliw. Amumbong, nakaragragsakak. Gapo iti umadanin a panagturpos ta. Uray siya ka na. Ay na, makaturpos tamot langan. Ket, agyaman akan ka, Hana. Para iti anya, bong. Ngamin, sika tinagbalin nga inspirasyon ko. Tapno igaad ko ti agadal. Ha? Apay matanak ko nam ti kasta. Una, gaputa uray adu apan nubok tinagdalanam. Bayat nga agad-adal ta. Saan kasi mo ko? Wano, si Mardang hindi pa nagadal mo. Ket, dayawak day ta kinatibkar mo, Hana. Pudno ti ko nambong. Ado apan nubok tinagdalanak. Gaputa sipud pimusay day dinanang. Siya kung tinagbalin na katulungan ni tatang, amang igiya kadagiti kakabsat ko. Kat gapo iti day ta. Dayawon ka launay, Hana. Gaputa kinabaalam nga inggidan ti panagadal mo. Bayat atol tulungan mo't dagiti kakabsat mo. Manang Hana, Oh, Jane, ada ka di bagam? kayat kulat agyaman kan ka, manang. Agyaman? Para iti anya? Gapo iti kinasayaat mo akabsat. Sipud na ulila tayon iti ina. Sikan tinagbalin apan nakainami ka ni Jenna. Inaramid ko lang ang tirumbang ading ko. Ket ita, agturpusakon. Agsapulak iti panggadak. Iti kasta, matulungak ni tatang para iti panagadalyo. Ita ta nagturpos kan, Hana. Anya nga iti plano? Planok ti agsapul iti panggadak manang. Iti kasta, makatulong ak ni tatang. Para mat iti panagadal dagiti doa kakabsat ko. Ken bayat nga agtrabaho ak. Ag-review ak matan para iti board exam manang. Nasaya at date na plano. Ang saan ka nga ta amarigatan? Saan mat siguro manang? Kabailak daytoy. Aramidak daytoy para kadagiti kakabsat ko manang. Talagaan na idumduma ka ang kabsatan na. Man-manutikas kan ka. Naswerte dagiti kakabsat mo. Gaputa ipatpatag mo ida. Wan manang. Ngamin, kayat ko matama kaadal da. Iti kasta, pumintas mat ti masakbayan da. Husto day tahana. Malagip ko lakit nga rod idinagsardengak nga agadal. Imbaglangan tamaysa ka kadagiti ng kumbinsir kanya. Tapno ituloy kumanan ti agadal. Kakabsat, nang runa kadagiti padak nga graduar, kan amin nga adda ita dito eh. Umuna ti amin, kayat ko nga yebkas tinalaos apanagyaman ko iti Diyos. Gaputan na tong palmatlangan ti arapap ko ang makaturpos iti kolehyo.
Kan agyaman akbat. Gaputan ay tad kanyak daytoy nga oportunidad. Tapno ma-share ko dagiti nagbalin a kapadasak, bayat ti panagadal ko. Ngamsakbay na. Kayat ko man paya pagyamanan ti amak. Tasipod na ulila kami iti ina. Isun ti timakdar nga ina, kan ama kada kami atalo nga agkakabsat. Tatang, agyamanak. Gapo iti kinaimbag nga impaay mo kada kami nga agkakabsat. Jane, Jenna, agadal kayo ang naimbag Kayat ko ang makaturpos kayo matiti panagadal yo. Namnamam dayta, manang. Agadal kami. Gaputakas iti kanayon nyo nga ibaga ka ni tatang. Napatag ti edukasyon. Gaputa dayta ti armas tayo. Asumango kadag iti panubok. Wen ading ko, pudno dayta. Di kagdanag manang hana. Agturpos kami mat iti kolehiyo akaskan ka. Rumbang laang. Iti kasta, saan amasayang dagiti sakripisyo may kanitatang amang paadal kada kayo? Wen manang, saan to amasayang? Gaputa igaed mi ti agadal. Gaputa day tamot lang ti kayat ni tatang. Kayat na, makapagturpos tayo amin. Manong Bong, adda ka mat? Un Jane, adda ka din ni manang mo hana? Wen manong, adda dito ni manang hana. Oh, Jane, asino ka diti sa nga ili? Apay adi mo pastrikan. Ni manong Bong ti sa nga ili, manang. Oh, si kamat gayam Bong. Ala, sumrek ka. Dito'y tayo unag ngagsasarita. Hana, pudno tinangag mo. Ay ayatan ka. Kinapudno na. Nabayagan ang marikriknak daytoy. Ngamsaan ko lang ang naipudno kan kaidi. Gapot agad adal tapay lang. Kwabong. Ikan nakpay kumaiti panawan. Di na kumaapuraan. Di ka agda nagana. Saan ka nga apuraan amang sumbat kanyak? Tinapatag. Naibaga akong ti marikriknak para kan ka. Agyaman akbong. Katsapay ko ma. Tama ka uray ka. Unhana. Nakasagana ak nga aguray. Agyaman akmanan. Kayat ko pa'y ngamin ti ag-focus iti panag-review para iti board exam. Barang makapasaak. Kat no bilang tadanton na talgad apang gadak. Tulungak to pa'y dagiti kakabsat ko iti panagadalda. Hana, anak, congratulations. May saka ka na giti nakapasay ti board. Maragsakan ak iti dayta tatang. Kat itata nakapasa akon. Agsapulak iti pag-applyak tatang. Sika ti makaam mo, anak. Ngam ti kanayan ko nga ibaga, ha? Panawan mo ten tapno ti bagim ti panunutem. Napigsaak pa'y laeng. Kabaalak pa'y pagadalan na iti kakabsat mo. Amok dayta tatang. Ngam syempre, kayat kayo latatulungan. Itikas ta, saan kayo na marigatan? Pagyamanan kay ti dayta, anak. Talaga anak kasaysayat ka. Ket sapay ko matagtultuloy ti kasta akababalin mo, anak ko. Uwan tatang, namnamaan niyo dayta. Ditan papagayam, tinaggibusan, ti serye tayo itaalawas anapauluan. Kinabak nang adinto mapukaw. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Ivy Grace Fontanilla Ramos. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. El Oro con Sangre! Pinapalabas
Intaray da binito ni Lolita iti dispensary, gapo iti panagkakapsot da itoy. Inasikaso adagos ti doktor, ket kinunada agagangay lang ken kuana ti panagkakapsot na, gapo iti panagdadagsin na. Nalagip manen da binito ti amo da, nga dapay lang iti sabali a pagilyan. Kinuna ni Benito ano anyan tuman ti aramiden ni Don Esteban iti asawa na, ket awan to ti karbangan da a makibiyang. Naglabas pa'y dagiti aldaw. Nakigtot ni Don Alfonso, gapo iti kalat nga isasangpet ni Don Esteban. Itagagayem, denggan nyo tituloy tinubela tayo anapaulwan. El Oro con Sangre! Amigo, nasaysayat mo't lang, no solo ni Sika na sumungan ijay Villa Gabriel. Saan na kayat ni Sika ti sumurot kini siya, amigo? Para iti esposa ni Sika ito'y kutsi na sorpresa, amigo. Iso na kasayatan, no solo ni Sika namang sorpresa. Saan kit din, amigo? Bueno, sabalin to nga roden naldaw, ti panangawis ni siya kini Sika eje Villa Gabriel. Si, amigo. Di saan nga roden nagistambay ni siya dito. Dispensa mi amigo. Ang mga na imberna na trabaho ni Sika ang gaputadta. No, amiga. Bueno, adios, amigo. Adios! Yung pagkasanan na pinilit ni amigo Esteban ni Siak na sumunod ni Villa Gabriel. Saan ko na kaya na makita di mapasama kay Jai? Masigurado ni Siak ti aramiden ni amigo apama na matakuwatan natin kasasaan ni Lolita. Benito, kita na ichay. At dakot singag turong di Villa. Ngag paiso. Ito'y Villa titurungan na. Akin kutsi nga tayo tidayta. Jak mailasin tinaglogan. Ha? Ni Senyor Esteban. Ha? At ti amo ta bakit? Iso ka di? Mailasin mo? Wen, mabigbig ko tinakalugan. Ni Senyor Esteban. Ditakan. Papanam ngay! Lukatakadagos ni ruangan alagdaw. Apay ngay, kasla kelat aping mix sa tikabakaba ti barukan ko. Dakas ti agparparik na kanyak. Naragsak kayo sa sangkot mo, Senyor. Gracias. No, ani senyor. Iso ti simmangpat. Senyor! Naragsak na isa sang putyo. Pedrita! Ayan ni Lolita. Ada ije kwarto yo, senyor. Nabatad tinakita kasi mangpat. Ni Esteban. Di ko tsin. Apayakas lang masimbalod dagiti sakak. Kayat ko ti umulog, kat sa batak nga arakupan ti asawak. Nga, kasla ada mangigaw-gawid kanyak. Sana domban ti kasto yung marikriknak. Kita akpay ti tsura kiti espeho. Nalawad ay ito insuot ko abistida. Narigat amadlaw ti tiyan ko. Rumwara kon dito'y kwarto. Oh, kumusta, mi esposa? Kailiw ka una yan, mi esposo. Kunak no may bayag ka pa ija Espanya.
Kinunamat ni siya na makabulan ti bakasyon ni siya kay Espanya. Agyaman nagtadakan. Kailiw kamat una yan, mi amor na esposa. Mabitlaan. Porque nasakitan ni Sika. Apay nasapuyutan ni Sika ti rosok mo. Kwa. Ti tiyan ko. Masakit anak. Ngam tirusok ko ti sapayutak. Apay nakasta ti suot ni Sika. Nalawa na bistita dahi ta suot ni Sika. Mati nakitaan. Kasta ka di? Bayam, agsukatakin to na madamdama. Diyos ko, kasano nga ibagak ti kasasaad ko, adi agungat. Mamati nga ta, iti ibagak. Saan na nagsubli ti nagbakasyon na para luto diti Villa? Uray matay babaunan. Di matin nagsubli. Kapilitan na siya kung ti agasikaso dito ay. Pedrita, awan ka di pa'y nadlaw mo, amade. Awan pa'y. Dandani saan ta pa'y nga rudin ang naturog iti nagpatnag ta nagpaliiw ta. Ngam awan mati madi anadlaw ta. Uy nga rod. Ala, sapay kumata imbagan ni Senyorita Lolita ti kasasad na kini Senyor. Kat naawatan naman. Sapay kumaa. Napulot ang ti kape. Itay pa'y, inkarga kon iti termos. Iso nga awanan ti kape di tatakore. Sige, agtimpla. Benito! Dagasan! Patayin ng samo di asawa nan! Pedrita, dito'y talaan. Inta kitaon! Dito'y talaan ko nakmat. Di ka mapanisay, bakal. Benito! Senyor! Isagamam dagiti kabalyo. Mapanli na tayo di pueblo. Senyor? Larga! Kaya't ni siya ti agaliwaksay. Uwan, senyor. Irwar ko iti kwadra da istalyon kan brutos. Manang Pedrita. Ala, pagkalma umon tiriknam. Di ka nagsangit. Kasangsangput lang Esteban. Ngamdandaninak manin pinatay. Daytoyin ti pagamam kak amapasamak kada kayo. Nagingkat ka ano nga agkibos ti Kalbaryo. Kastoyak kanilatan. Senyorita. Anya ti aramidak itan. Anya ti kuna ni Senyor Aya. Puno ti kinunayo man ang Pedrita. Di na apilunan nga iso ti ama to si Kuko. Nabatad ka nun dahi ti amang managnak. Wano ebidensya makikamkamalalaak. Anya? Imbaga na ti kasta. Wen manang. Kasano akitan. Anya ti aramidak. Senyor! Nagsardeng kamot dito, oy. Dito'y kadinti pangibat santa kadag ito'y kabalyaw. Bisagan ni Sika ni Brutos. Senyor! Surutan ni Sika ni Siak Benito. Wan, senyor! Papanan na nga ta. Anyat aramiden mi dito'y tok-tok titurod.
Matanawan ta dito'y di intero na pueblo di San Gabriel, Benito. Napintas na vista ti makita manipod dito'y nagtakdiran ta na turod. Senyor, Kaya't ni siya ti mangibangon iti vista casa iti daytoy na parte ti turod. Vista Casa, senyor? Si, vista casa. Kat dito'y ti pagpalabasan ni siya kiti sikor. Kasi ta, kapungtot ni siya ni Lolita. La traidora esposa. Senyor, wag damag kayo kada kami ken Pedrita. Ibagamin no anya ti nakitkita mi ngay nararamid ni Senyorita Lolita. Sige, ibagaamin ni Sika, Benito. Da kayo iti esposa ni Sika ti saksi, iti traidora na esposa ni siya. Senyor, Ibagaamin ni Sika, awan labasan na ibaga kini siya. senyor, awan tinapaliw mi adakes nga aramid ni Senyorita. No agdadagsen ita, da kayo kanumit ti ama. Imposible! Oh, basta talaga di nakwan. Dakas at talagang ti kastoy. O niya, awan ti may bagan ni Sika, Benito. Asino ti kamalala ni Lolita? Am mo ka din ni Sika. Ha? Agtagari ni Sika. Saan na kaya't ni siyak to ulbod na kasarsarita? Senyor, Agtagari ni Sika, Benito. Ibagaamin ni Sika ti inob-obra ni Lolita. Kabayatan ti kaadan ni siyak iti adayo. Itayak pa'y lang agtaktak der dito isangot ti ruangan alandok. Ngam jak matla makakita iti tao di tao nagtibako dan. Ay, dayjay ni Manang Pedrita. Manang Pedrita! Umayak man! Edita, di ka matyayam. Nagapwang. Siyempre, ije balay mi ama na. Kumusta da Senyor Esteban kanti asawa na? Nagpupok ni Senyorita iti kwarto. Pimanaw mat ni Senyor akadwana ni Benito. Napananda? Jakam mo. Yala. Umay ka. Sumrag ka nga roden, Edita. Agyaman akmana. Sige, kumusta akman ni Senyorita Lolita? Nalawa at turod. Dita akin abagatan na pasetasyon. Saan met na narangkis. Ken adda arruyo dita na pagayayusan tinalinis na agwa. wen senyor, adupay ti lamas iti waig. Iso ti pagkamkamulan dagiti mannalon. Napintas dita na aramiden na potrido. Pagipastoran kadagiti dingwen. Kas kumay ti kalding, senyor? Si, pwede na kalding. Ngam kayat ni siyak na vaka ti maibulos dita. Gumatangag to iti 50 paris na vaka. Kati soda ti maipupok dita aramiden tayo na rancho. Kumusta ti Hacienda, Josep? May rugi man ang ti panagtatalon, senyor. May kadwa daras itatawin. Sika ti mangkita no anya na klase ti may raep na pagay, Josep. Kitaan nita kayo tay di kalidad. Wen, senyor, napintas di kiti na wala sabihin Nasaya. Sumurot ni Sika kada kami kini Benito. Senyor,
Ada sekreto na pagsaritaan tayo. Oo, senyor. Sekreto kano. Ang mga maipapanan iti kinabak ng anak ekali iti pasatias hindi na. Ang mga insangpat nanti original ako piya ti mapa. Mapa ti na ekali abalito. Dito'y tok-tok titurod ti pagsaritaan tayo. Nabatad na awan sabali na makangag iti bagay siya. Anya nga minday ta, senyor. Senyor, mapugtuak sa niya ti ibagam Mapugtuam? Ose? may panggap iti kinabak ng samad. Ne, apay ngagkatawa kayo, senyor. Agpaiso ka di ti kinunan ni Ama Josep? Husto launa iti imbaga ni si kakanyak idi, Ose. Inyawid da di papang ti original na kopya ti mapa di abundansya. Ano kasta? Nasarakam ti mapa, senyor. Nagswerte na tao da ito. Isugayam ti makatagi ko ay tinaikali a kinabak nang. Senyor, nalaka nga rudan ang masarakan tayo ti eksakto anak kay kalyan ti gamang no naalayon ti mapa. Si Benito. Iso nakastoy teramiden ni da kayo. At daitad ni siya na asignatura ni da kayo. At day paramid ni siya kada kayo. Ibagam lang senyor. Makikita konti swerte, Benito. Mapurar ni siya kung iti silang ti aduna balito. Anailaw ni ti maysa na lakasa. Senyor. Senyor, kaya't ko makita ti mapa. Kita no karni mitla ti mapa na italak kanyak nga idi. Nakamarka iti daytoy na tela ti mapa, Josep. Ni, lupot mo ti nakailanagan ti mapa, senyor. Ay, iso! Iso da ito yung ti ibagbagak ang mapa. Lukasta, anya pingaroter aramidin tayo dito'y turod. Sawarin tayo ti kabakiran na paset ti asyenda. No makita tayo ito ti senyal na ibagbaga di ta mapa. Rogiyanan ni tayo ti agkali. Uwanya, mayat ni da kayo, Jose, Benito. Sikati matungpal, senyor. Ariglado, senyor. Udno nga ta ang mapati gamang tinsangpet ni Don Esteban. Gagayem, di yuliwayan na dinggen tituloy tinobela tayo anapauluan. El Oro con Sangre! Insurat para iti radyo ni Leti Astudillo Aquino. Technical Supervision, John Ligligan. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga istasyon. El Oro con Sangre! El Oro con Sangre! Pinapalabas, kinabkabil ni Don Esteban ni Lolita, gaputan natakwatan na anapukaw ti mapaalupot nga indulin na itilakasa. Naglibak ni Lolita idi damo, ngam imbaga na mutla ti pudno, idi parigatanen ti Don. Gapu iti dayta, kinaykayatan ni Don Esteban ti agpaspasyar, tadi na kayat amakitkita ni Lolita. Kabayatan na, mariribukan met ni Ama Josep iti rancho, gaputa graira ti sakit kadagiti ay aywanan da abaka. Pinayaban na nga ti veterinaryo, tapno bakunaan na dagiti baka. Ipakaammo kuman ni Benito tinamuan na kini Ama Josep a problema iti rancho. Ngam saan adin ngag ti Don, no diket pinagsardeng na pay dayto ngagsaw. Itagagayem, denggan nyo tituloy tinobela tayo na pauluan. El Oro con Sangre! Agsino katalangan ni tinagan no tikit din kayat mo ti masurot, Benito.
Nilakay usip, mat. Nagkarit kan, idinto tawan mat baal mo? Gayto iti ibagakin ka, Benito. Aging gatsyak titalkan ni Senyor Esteban dito rancho. Awan ti maramid nga anomalya. Uraya mamapukawak dito, takid dawam to asya ti sumukat. Isunto, ti panagaramid mo iti anomalya, Benito! Agyaman at taimay ka manang Pedrita. Kumusta ka, senyorita? Anyat ibagbaga ni senyor mo. Ay na, manipod pimanaw ka. Saan pa'y matasim mangpad? Anya? Sigon ka ni Benito. Agpalamiis ka no itipudot ti ulo na. Sika nga'y, senyorita. Awan ka din ti planom ng agsubli Jevilia. Awanen. Dito yan poder ni mamang ti pangipas ngayak di tisikog ko. Di ka kadipay na ditigra. Anya ti kayat mo asawen manang Pedrita. Saan nga inaklon ni senyor aputot na nagijay singin nga anak mo? Kaputa di na ka nabantayan, idi. Kasanon, nukas jay tumanin ti aramiden nan. No di mapatgan ti tartari gagayan na alanga ti agbalin nga anak yo. Makaamuditan. Ay sus, senyorita. Ti anak yo ti panunutam. Wen gayam. Adda si mang patasurat ang nagapukan ni Edita. Surat na kan ni mamang. Ayan ti surat. Mabalin abasaan para kanyak, senyorita? Daytoy. Inted kanyak ni mamang. Iso nga idulin ko. Ngam tapno di makita ni Esteban. Sikan ti mang idulin. Ha? Awatamon manang Pedrita. Sika ti mang idulin para kanyak. Saan akayat ni senyorita abasahon to'y surat ni Edita? Apay nga ta? Basaak man. Apay asinuratan na ni Senyora Agusta. Ganka, Senyora. Nagsuratak, ngamjak ibaga. Naawan ti mga pagtanagang. Masurot ti imbagang ini. Patanuran ti trinko anatudyoh kan nasurat. Nung pakawanan na, tasaan ko nga aramidan ti kinunam. Nga ipasigot ko kan mana nga ibaga asaan asyak ti inana. Pamatyak asyak ti nangipas nga ikatwana. Daita ti kapuna nga impanaw ko. Nasa di naman to'y ayan may. Ni Apo Diyos to langan di makamu. Lumaamuan yun to kat agkikita tayo tumatlaan. Nukasta. Talaga ani Edita ti maysa anang italkan ni Senyora Agusta. Iti maysa kadagiti singin. Kat ni Gringo tinapankan kwa na. Ituloy ko abasaan da ito ya. Iyo pakadanagan. Nasa lunat ni Gringo. Maasikaso na imba. Nakaluklok nun inan. Alakasan. Nagsurat. Edita. Ay, Diyos ko. Anya nagasgasat dagiti anak ni Senyorita Lolita. Bali na ipadawat dan. Kat di pa'y ammon no sa dino ang lugar tinang ipanandag iti nakaipadawatan da. Benito, jak maiwaksi dito'y panunot ko ti maipapan kadagi jay singin. Nuan yaman tinamwam iti ipapan mo jay, di mon sawan kini senyor. Talaga Kay, anyamat ti imbaga ni senyorita Lolita? Anya pa'y ngay. Agsangit latan ano malagip na dagi di anak na. Di pa'y laagawid dito'y Villa.
Ad-addala masayer tirik nana, na malagip na dagiti anak na. Bay amlat ka din. Parigatin matla ni Senyor Esteban ditoy. Uray tawan mo't ni senyor. Panagkunaket, di na pa'y malagip ti agawid. Anya ay ter aramiden na ijay. Awan pakibiyangan tan, no anyaman ter aramiden na. Sa bagay. Basta agtrabaho ta bakit? Awan problema. Basta ited na ti obligasyon na kadata. Nasken na makaawidan ni Siak. Kailiw ko na makita ni Lolita. Takkel nga tanti sikog na. Dahil iti mangpunas iti sikor ni Siak. Kadag iti kinamalas na dinteng iti asyenta. Ha! Ya! Ngam saan na mabalin na jak masaragan jay mapati kinabaknang iti asyenta. Ti katugangag ti mapan ko si Teren. Amang ano indurin na matdayjay. Ha! Paltatan ni si Castellon! Agdiretsyonan ni ti Villa! Ha! Ha! Benito! Apay, maturog pa'y lati tao kat. Asus, rumuar kan dito'y kwarto para sa nga ili. At kan ni Senyor. Ay. Darasam, usabo mo day tapadjamam. Di mo ipadlaw akaririing mo. Wan. Adang agpaiso na. Darasam. Day tantumat nga minta agraraman kalaunay. Dito yan Villa tinagturugam. Nakataltal ka di mo pinanunot. Nakalaat asumang pati amo ta. Nagadukat sa umon na ya. Urno sa munti kubre kama. Arumarakon. Magnak iti likod. Tapno dinak makita ni Senyor nga aggapo dito Villa. Tagon Benito. Senyor. Apay, nagsoy-soya amnesi ka? Una yan, Benito. Kas kamatla na kuturanan na siya ko kitiday tanay choram. Apay, senyor? Apay na nakasegar dagitabok mo. Anyat na pasamak dita? Talaga kastoy, senyor. Jaske. Nadlaw na akab ang bangon ko. Tadyak pa'y naidipos tinapumadaan abuok ko. Agsagana ni si Benito. Mapantay di rancho kalpasan darmosar. Uwan, senyor. Lolita, mi esposa. Ayan mo. Naulimag dito'y may kadwa na katsaharan ti Villa. Ayan nga ni Lolita. Nakurnusan ti kamay ti kwarto. Kaawatan na nasapa na bimangon. Lolita, mi amor! Ayan mo! Senyor! Awan ni Senyorita. Ke? Sa dino tayo ni Iso? Senyor, manipod day dideyo panagawid. Di mo tansimbangpat ni Senyorita. Porke? Sa dino tinapanan ni Iso? Napan iji balayda. Nagawid iji ayan ni mamang na. Diyantre na muher! Tanyat kayat na mapasama? Diyak mo, senyor. Ala, agrobat ni si Kapidrita. Inkasukunan ni Lolita. Ala, agrobat ni si Ka. Sukunan ni Lolita. Uwan, senyor. Nukasta, simbang petan. Uwan, imbaon nak amang sukun kan ka. Agrobot ka kuman. Di na kayat ama ibayag tapay ditoy. Sige,
Agawid ak. Maiga po man lang dito'y anak ko. Ay, agyaman nak. Kunaklano di mo pa'y kayat ti agawid. Kasta tiingkad dengkon manang Pedrita. Ngam na panunot ko at dirumbang apapasak ti asawak akaraman to'y anak ko. Iso nga agawid ak matlaang. Agyaman nak. Ni senyora ngay. Ada na panan na. Ngam imbilin na anong mapanunot kon ti agsubli ijay bilya. Kat itulbak ko latan ti balay mi. O sige, agrupot ka nga rudan, tamapantan. Ni kanumat manang Hulya ang midwife, tinangitalkan ni mamangkan ni Rafael. Ay na, imbag man. Ngam ayan damutan ngay. Kas ka ni Edita. Patyan ni Mama Adina matan kaya't amaamuan tayo no sa dinot kayanda. Anya matan da edita kan Hulya. Kaya't da asawan. Ininteres dan da gidya anak mo asingin. Inya dayuda kan. Tapno isudan ti bigbigan da gidya anak mo nga inada. Nasakit ta panunutan. Ngam awanan ti maramidak manang Pedrita. Senyorita. No sa anak ka ta nagsikog kadagos. Nalabit ajak intulok ang mayadayo da kanyak. Kadwadak kumangay madayo. Nalpasan ti amin, senyorita. Awanan ti maaramidan tayo. Manang Pedrita. Jaksan makita pa idagi di anak ko. Makitan tulat ta ida. Ikararag ta, asapay kumata ag kikita kay tupay. Nay, asidag tayon iti bilya. Ayusa munti lang am, senyorita. Nasaysaya at matlaang no naisem ka asumungad ang makita ti asawam. Saan ko mapilit-pilit na? Saan ako makaisam? Gamutakas lang marikrik magpailang tinagdalagsan adakulap na anagtiso idag sumpangir abing ko. Senyorita. Kagkura kon ti asawak manang Pedrita. Iso adin at pilitan nga umisam ita. Miss Posa, kumusta ka? Di ka madanagan. Saan ko binaybayan to'y anak mo? Mabalin niya, Prosa, mi amor. Sige. Kunamlan asino manan akasimputan nga asawa. Una yan ti kastoy akasasaan ko. Kumusta ka? Di tao nagtityan ni mama, miho? Magagaranen ni siyak na makakita kan ka. Di ka mang namnamalaunay alalakin to ti ipasangay ko. Amang ano agsakit to lang ang tinakam mo, no di mapatgan ti tarikagay mo. No, Miss Posa. Kay lalaki, kay babae, basta siyak ti padre. Awan question, mi amor. Agyamanak. Nabasag ka. Ada sa gubanit ni Sika. Awan. Di nakpakatanagan. Saan na mabalin, mi esposa? No pwede nagsakit ni Sika. Mapiktaran ta nagtano mabaybayan ni Sika tibagim. Awan anyaman na daytoy. Awan sakit ko. Iso adi nakpagtantanagan. No pwede, mi esposa. Ipa-check up ka di dispensary. Anya? Ipan ka di dispensary, mi esposa. Kat no kasapulan, ore maturog kay Chay, iti sumagmamano na rabi. Tapno maasikaso kayo, iti arakta. Nakasarita ni siyak ti doktora. Aywanan da kan ditoy, aging gana sumaya at ti kasasad mo. Mi esposa, nababaka noon ay ti presyon ti dara ni Sika. Nakapsot mat ti resistensya ti bagim. Iso, nagtalinaid pailaeng ni Sika dito dispensary.
Sige. Addakan ka dayta, mi esposo. Ti kayat mo, ti matungpal. At danda Benito kan Senyor Esteban. Naggapuan daman nga tan. Ipaharap pa ilang ni si Katagita Kabalyo, Benito. Monsignor! Lita, Senyor! mapan ni si Kaji Dispensary. Pantayam ni Lolita. Nagbati ijay? Apay, senyor. Masapol na agagas ni Lolita, Petrita. Asikaswan ti doktora, tama nga numapiktaran di si Kupna. Inak nga ruden agrobot, senyor. Si, pantayan ni Sika, ni Lolita. Anya ti pagbanagan ni Lolita, iti kawanen ti gaganay gayan na. Makita ng tupay nga ta dagiti singin nga anak na. Gagayem, di liwayan na denggen ti tuloy tinobela tayo anapauluan. El Uro con Sangre! Insurat para iti radyo ni Leti Astudillo Aquino. Direksyon, Jun Ributazo. Technical Supervision, John Ligligan. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, kanda ito'y nga istasyon. El Uro con Sangre!